Ser kaya man asigun el tiempo de la elección, pero hindi asigun este el lingasa del mga kandidato este tiempo, sino el sitwasyon del kuryente na syudad que posible ay afekta con el tiempo de la elección na Mayo 9. Asigun pa con el chairman del Committee on Utilities, Ken Tacore otra vez, para el siguiente termino ng konseho, Konsehal Charlie Mariano. Uno lang el bien efektibo solusyon ng problema, amo el implementa con el Investment Management Contract o IMC, que hasta este tiempo no hay pa klaro futuro na Samselco, siguiendo el plano de vende con el propiedad na putik. And we are confident also that in a week's time, el Genses del Samselco podía si man operate, tapi di kita con el Samselco stick to the promise of the cooperative for a 1 week period preparatory to the full operation of the gensets in the Samselco compound. And this will dramatically improve the power situation in Zamboanga o halan may mga blackouts leading towards the May 9 elections. The coming blackout, especially si Abreto durante the election, is a most unwelcome development. We do not want it to happen in Zamboanga. Pero na mas resyente abiso del Samselco, posible asigun hindi esperansyal syudad con el blackout na tiempo de la eleksyon na Mayo 9. Este también asigun el quejo del mga vivientes durante si taman kampanya el Team Colorao, incluido ya el problema también del agua. Tapi di sila aseguramiento que pwede kita man improve usando con el diatun buen offices el supply de agua pati el supply de kuryente kay amo kasi ara el di la main concerns no el mga vivientes diatun kere kayot agua na dila mga gripo hindi lang abla comida itecho na dila mga kabesa pero aquel que pwede ka supply kanila no 24 hours. Taman doble force ay asigun al ambos grupo Amarillo y Colorao por causa con el nuevo días tiempo del antes de la elección. Konfiansa asigun si Mariano que puede ele subir na mas alto ranking na council slate pero necesita pa asigun trabaja mucho. Tatrabaho lang kadyo. I humbly submit myself to the people that despite all my accomplishments, despite all the things that I've done for District 1 and the entire city of Zamboanga, I cannot really say if I will get it or not. El importante lang ngayon, sometiyo con el pueblo local, y mira yo, si satisfecho sila na di mi performance, then I will just be ready to accept whatever they give me. Itapidiyo el entendimiento del mga vivientes de ato na Zamboanga, si tiene mo yung problema personal o problema financial de mas antes pa, no ay si apekta con el di mio official responsibilities. I continue to do all my job, to do all my responsibilities in the council, even with all the problems all around me. Caliente también el asunto del compre del Medical Mobile Unit y este el opinión de Mariano con el alcalde Climaco. Si limitaw el periodo de discussion y akalba examinasyon del cuantos mga dokumento, I don't think we can come out with wise decisions on the matter. So better submit it to discussions later on, and if the proposal is good, si pwede sila man-justify el presyo, kaya tiyan mga alegasyon, kaya tiyan gani o posible overprice of 20 million or 21 million, then that will be the proper time. We will cross the bridge when we get there, insofar as not approving or approving the 38 million acquisition is concerned. But siguro after election, si queda sale victorioso el alcalde y también ito, el suporta to con el apelo del dato alcalde compra con este. All the good programs of Mayor Beng, I will support. And not only as a compadre, but I really want their administration to succeed. Na bien caliente sol este tiempo el grupo del Colorao ya anda bisita con el Giwan Aurora Village na boundary area del Distrito 1 y 2. Presente na di la kampanya el entero grupo del Council Slate na Distrito 1, Mayra Paz Abubakar, Vic Lioso, Kaiser Olaso, Rudy Lim, mientras todo suporta también kanila el dila líder si Kongresista Celso Lobregat. Albert Luna, Dateline Zamboanga.